Tapi do pibabasan pongkapon ku dikoyu, tangon di polombuson parangahan ku dikoyu. Kopisanangan toinsanan, ngaran ku nopo nga i Krisna. Mantad oku SK Pandan Madamai Pitas. Baino, poporongou oku dikoyu iso susuyan i kiuhu do napalid id kopuruan. I nopo kaka di pogulu po nga haro o songulun tanak wagu i kingaran di Pintil. Poingion isio id iso sulap-sulap id disan kopuruan. Insan totuong, nokorongou i Bintil tuni miagal manuk sid posokid tionon disio. Atuk, disai po ma dilo manuk napalid baino, ka di Bintil. Nokopomusorou i Bintil do mongoi pamagamit di manuk mangan gompio. Osikap tomod kaka i Bintil do minongoi panata do sunduon montok ponitiu do mamanau. Pamanau no i Bintil sid rapou di tuni di. Si pomogompi kopio isio do manuk. Anu ku po daa gia ilo manuk om haro no potindukan ku, ka di Bintil sid ginawo. Au po alaid nga hiri no id siba o karangahan di tuni di manuk. Suhuton kasari di Bintil do mogihum. Gisom do nohuyan om oruhai no do opupusan i tinatang nga amu i isio naharapan i manuk. Kopurimanan di Bintil nga sid tanga isio dot kopuruan. Monotos no i Bintil do mogihum ralan lumombus nga hiri om hiri o orikatan di Bintil. Gisom do naawi i tinatang nga kakal po i Bintil sid tanga di kopuruan. Orosian nogi i Bintil do kobotol tayam togilas sid tanga di kopuruan. Koodop no i Bintil, koodop no i Bintil tu noindaman do nohuyan. Mamaso poingodop, nokoinipi i Bintil do haro songulun todu-odu dit anaru tobuk minomisunud do manuk nopo di miak-piak do daun tuong nopo nga daun talun, ka di todu-odu di. Kagagag om koposik no i Bintil mantad id todop. Kopurimanan i Bintil nga poingodop isio id timpak do di watang dot agayo. Ai, poingkuro oku minamanau kosodop tu hiti oku nokoodop, ka di Bintil do mimbobog dot osuayan. Poigipan no i Bintil om korongou no isio dot waig lumuyung. Poruhukai no i Bintil gisom nokobontol iso kubong-kubong. Suminusui no i Bintil di kubong-kubong gisom nokobontol iso sosogohon. Nokotigowo i Bintil tu i sosogohon nopo di nga sosogohon di Bintil kasari do waig. Osuayan nogi i Bintil tu nabalid id kinoyonon sondii. Miirikau no i Bintil id tipak do watu. Momusorou di inipi disio. Iti no kanto nakapali dohon tu mongogusa do manuk puru. Mantad dii nosiliu pogoduhan do momogusa do manuk puru tu kapali. Iri no susuyan ku, poinsikou om kotobian tadau Kaamatan. Kaamatan mongubasanan pisompuruan.